Longjok, ian NPP-rangko rim·a da·o. Sakantikon rimchaksoenga gitalgipa video-na, da·aloba na·simangna gitalgipa mingsa video clips-ko uiatna gita ra·baha. Da·alni video-ba uan batanggimin sal 25 February 2023, Sonibar walni 10 bajimangni somairango ian da·ode North Garo Hills Bajengdoba area-ni Merongdik minggipa songo Bajengdobani MLA Pongseng R Marakko manderang rim·aha aro ua rim·ani bidingon manderang saianirangko aro manenganirangko dakaniko nikna gita man·enga. Uni gimin na·simangna je kattarangko agana skangba da·o na·simang adita video-ni clips-rangko nikangna gita man·gen. Longjok, ian NPP-rangko rim·a da·o. Rim·a ian Pongsengko, Merongdiko. Manden bilongjok. Program, mai program nonga ino. Mai program nonga da·o. Mai program nonga. Da·o na·simang sakantian je video-ni clips-ko nikaha, ian batanggimin sal 25 February 2023 Sonibar walni 10 bajimangni somairango ian da·ode North Garo Hills Bajengdoba area-ni Merongdik minggipa songo ian Bajengdobani MLA Pongseng R Marakko manderang saianirangko aro inanirangko nikna gita man·aha. Ian da·ode tangka paisarangko sualani bidingo uko rim·aha inenba kobolna uiatanirangko man·soenga. Uni gimin na·simangni gisiko maiko chanchia aro na·simangara iani gimin mai dake nika na·simang comment section-o na·simang uiatna gita aro janabatna gita man·gen. Da·alni video-de iarangsan, re·baenggipa video-o minggipin kobolrangko knae ra·angskana. Nisoenggipa sakantikoan mitelbea.